Ҫӗнӗ ҫултан налук кодексне улшӑнусем кӗртнӗ вӗсем хысна тӳлекенсене ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Мӗншӗн тесен тӗп тупӑш шӑпах уйрӑм ҫынсен декларацийӗсенчен килет. Ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри вӗрентекенсене пырса тивӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчен педагогсене патшалӑх программипе уйӑракан пӗрлӗхлӗ компенсацирен налук тытма пӑрахнӑ. Малашне тупӑш пӗр миллион тенкӗрен иртсен кӑна налук илеҫҫӗ. Унччен кун пек ҫӑмӑллӑх тухтӑрсен кӑна пулнӑ. Ҫавӑн пекех куҫман пурлӑх тӗлӗшпе те улшӑну пур. Енчен те ҫын виҫӗ ҫул ытларах харпӑрлӑхӗнче пулнӑ пӗртен-пӗр хваттере, ҫурт-йӗре е ҫӗр лаптӑкне сутать пулсан ӑна налукран хӑтараҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ йӗркепех куҫман пурлӑха 90 кун хушшинче сутма ӗлкӗрсен те усӑ курма пулать. Енчен те ҫак тапхӑрта суту-илӳ ӑнмасан сутнӑ тупӑшран патшалӑх налук тытасран пилӗк ҫул кӗтмелле. Халиччен виҫӗ ҫул хыҫҫӑн налук тытманни уйрӑм ҫынсене кӑна пырса тивнӗ. Ҫакӑ пурлӑха приватизацилекенсем тата ӑна тӑвана парнелекенсем тӗлӗшпе ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне малашне амӑш капиталӗпе туяннӑ ҫурт-йӗр пайне сутса тупӑш илекенсемшӗн налук пӗчӗкрех пулӗ. Тупӑш шутне сертификат хакне кӗртмӗҫ. Сӑмахран, хваттер миллион та 800 пин тенкӗ тӑнӑ пулсан налук виҫине амӑш капиталӗн тӳпине кӑларнӑ хыҫҫӑн шутлӗҫ. Ку законпа сроксем ылмашӑннӑ. 6 НДФЛпа, 2 НДФЛпа. Унччен ака уйӑхӗччен, ака уйӑхӗччен 6 НДФЛ, 2 НДФЛ памалла пулнӑ налогоплательщиксен. Халӗ ку срока куҫарнӑ пӗрремӗш пуш уйӑхне. Ку законпа вӑй ҫухатнӑ 4 НДФЛ и сроксене куҫарнӑ. Халӗ 4 НДФЛне парас ҫук. Декларацине налогоплательщиксен налоговине. Анчах та авансовый платежсене исчислять тӑвас и вӗсене удержать тӑвас пать. Ҫавӑн пекех сипленнӗшӗн тытса юлнӑ налука тавӑрма ҫӑмӑлрах пулӗ. Малашне деклараци хатӗрленӗ чухне мӗн чухлӗ эмел туяннине кӑтартмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.